Lumbajong constituency long dak rong pangthir podi malong abang Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum Ladak Judicial Court aphan long le kipi pu amen benajok Karbi Anglong angkang pialong la an along leke ong setame halahai munit mate rong rup kacukim adim awe pinalong leta dopik lang lasong bong peno ladak mentune pen dagrong kucikim dak hirklong ben alang litum dak hemrit cikim pon lo setame piniar nia bangke ningdu kalam dak la ana rong alon ke do ke damtang an ke rong rup bang kecukim hemrit kadok kawe kecukim alon ke do pen celang me jot lo nona bangke la judicial court aphan long le kipi pu amen pen amat high court pen order do ku pen amat alang litum aphan pini la eviction edlo lake Karbi Anglong Autonomous Council Kachari asiem tuliram rong hang ake hai pan litum pin rem lo la pente non head jong ke hai pon MEC Juniti mung ake hai pan satame nilihin pen pin rem pon lo alangli methang constituency long mekri meklang pen rat atum kaciru kecarna balong ontoto alangli stay order aphan mathara ni thoma prang pen alang li cingki cetan ra mate court along satame pate bok dam pen stay order aphan alang li kam claim nang je polo ese nominated mate elected MEC pinaka posi alang li rat aphan khe aphan claim piji posi alang li tame party long dun loke lapen alang li cepe hai loke aron re lapuson kadu kawe ke claim dokok punon ba aron le dokok usatami unan bena bangke elected members atum ke lake helong ri akaching hon do polote la bangke alang li cingki cethan piduneng dia polo setame non hedjong puni bestame ladake phowek a family a hemtun menang than lo tuliram rong hang ake hai aphan alang li tum rong isi dampen aking pak cuardom klub anda alang litum cuning rilo pusinam nang tanang litum arjulo putinon alang li nang tan ponji lasi judicial court atum ke larong ko daksi ke doma karbiarong halas warong along lisin itum nang bek ji pula tum pupe lapen la non latum dak hormu hortar do pik eviction ji pulote lapuson thak thak jong si eviction ji pute hala VGR along le along bongali bihari tumke do thip adimalong kopia pot eviction thek khede lapen dak di purong sopialong tame aron re pen hem kachi kimatum do pik bongali bihari tum kopia pot hala tum aphan eviction thek khede ra la Karbi Anglong piniar ni ladak eviction along ke bang ladak kaprek akhe tumdo bang nang kang nek coy long lok kopia pon la puson nang apa ceplang long lok lo lasi non ke cari bom tuliram rong hang a government mate BJP government aphan ni tum APSLC hoy panamen tum pin rem lo lapen lapuson a ot kacing hon kacing jinso awe pin bena bangke momon hita lapuson klempon nang ni lapen awe det nang ji lapen tu alang litung pinilada ke po arat a family tu mapan compensation alang litung pivek ni council pen athema non alang litung kona loke heme cikim dampo lahai hormu hordar nang litung piklang tame jo kona lahai keci roy pon poyo
la anak kisung mekri meglang mo penang alang itu nang cetan lo asupu inut keso non da okereng no non cutun sudangia pananta di mabe emet hang along ri sik sidul iria ladak sik sidul ke pulau la ke tribal apa kerai kom adim andela hello ma kerai kom lo ma kupia por hala non railway align adung railway colony pen aparchot lahai forest area lom hem kecipri kecikim prek alang tum eviction tek lo ma la hala dak dong si eviction lo pot hala dak eviction bek nanggi kopi pot ha utor borbil kopi pot eviction thok thede lo lasi non ili tuma dak ke phobe ka hem tu na tum do nang li tum alang li tum phandame arju pondame lasi nili tuma hin ben ke lake al lapuson kaur bianglong autonomous council atum ke claim ke chok chepo lake pin rem lo nang li tum media thengnos kami ngalo Pini ladak rong pangthir along lak difu a town pen kilometer isi bak sido laso along dak karbi etum mainly la track satum sidak dulo la pen track satum la da etum karbi anglong ara tum chot pen kali kapreka district pen la pen kapreka even state pen anda ke bang tumaro do orokom lasi hala hong ke do ki sung pen dak karbi anglong hinlo etuma hempi lo punang kacapat chong atum phan pini dak difu a town pen kilometer isi ang kang long pen si pini bang ki plung pon lo lasi pini bang isi herak me arni lo paragraph 20 la pen 6 schedule long pulo je land authority ke lage karbi anglong autonomous council lo posipulo tangte authority pini arni kuna lo dam jui ke tribes atum han ke rai pansi tum council ke nang pilo kalima galang la council itum han nang pilo blo dangte authority dum sil itum handak nang lang du nang pumati piniar ni bangke 10,434 square kilometer along li kirai ji ke apia lam lo rong pangthir arong la tribals areas long ke do tum la dak kirai ji jak konganta karbiang long termas council authority avedel lo katherak me nai ke lat lo lasini tum APHLC pen be totally condemn lason itum inglong so tum hana nang ka chenne ka pot mong ni pen condemn lo lason thak thak si judicial phan long le ke nang wegji pulo tangte ana long le ke ong long ke ilitum ilong bak pek pon me dak ningkan krep ho ingkoi thong kep la dak ke do tang kuwi ke tang kar electrify ke klem tang la pendak alang litum sai ke choklem tang along bang ke alang tum ka phang hui ke la ke aron ma si kalilo bil pini ni an padolo la pen jat ason alang tum kinangen ke daklo long lo government facilities ta long lo kupine sanghai ta long dun lobo kadu ko betal tum long bom lo mati la hai toilet and the facilities below PMGAY la hai hem pen chenglok kadu ko and the facilities long pon loke dak people lo itum la tribes tum ki do thai la recognize protected that son nangi blo tang te west kar biang long kupli constituency long VGR long le ka la non pen kalilo ke eviction nang ajir ding clue prang nasi ke claim nang pot hailo pipot bini the so called very powerful bongo sena government ada claim dam hai head la ke totally tribes atum han ignorance accounts la tum ke claim pon lasi kar biang long along le angkang pi border angkang pi ke raiji api ke api alam lo la ke rodam de pin alam lo non bang ke ladak itu don flike bag do hem arong labang sorong ke raija jakonda karbiang long termas council authority tum ajakong avida kanjang like is totally shameful kacari tum han itum condemn lo tuliram rong hanga ke hai lapen lumba jong long pen elected non head jong alangli ason rat atum mening je themene inu alang youth leader pen selang karjab dun alang phaning je thedum mene sita piniar ni bangke heglong daklo alangli kamat ha ajakong bangke arum pasun tu kangjang lo lasi nitum totally condemn lo la dak alang litum han non rehabilitation phan thang dawe compensation phan thang dawe non usumar ka charli ki sodo ajadol height phan lang thang ma thathe pin la pen nongwe pen ke dak electric ta shut down lo tang te dak ajup tir lo alang litum phan ma thatha dak ke dora tum han litum ma thatha nang litum hemyong si ijo karen awe det an nang litum electric ASEB board of han nang tum phone ke call ji hai nang tum chama thatha la si nongwe dak litum ki sum ye lam mang ka du ta ma thatha la pen alang litum non la dak ala hormu hortar litum theklong lo la bangso hormu hortar la tum ijo wedle ke nam det kali ningkan ke pensi TV home trang isi almara la tum ke nam men si ka pangrum la si piniar ni ting e plang la tum ka pangrum men si ke nam
lasi non piniar nilum teklong daklo labang so a government itum han nang kiraya government kali lake itum sini dak hangjang kadam tang 2017 ning kana hut difu circuit house long chingwai do long le phalang alam putha hala so hut hala suge iam roton tiron pen di pudun je karbiang long ke 6 dollar long re posi long le phalang alam the putha ma pachin ni pin pen CGM nang biko la so putha la pupulo nang biun de nang ji pusi pudun sami hala tum bang putikang bang ke nang tum karbiang long somas council tum kang duga polo nang tum court along nang tum file case file pidam de polo nang tum chedan nang ji ke pusi pudun so lam the putha nang tum hin pen pilo karbiang long somas council along ke court ke nang sot ma la pen ke nang sot sima ilitum del rak 6 schedule law paragraph 20 ateng ben pulo tangte ilitum handak kenang sorry bangke customary law code nang binang po lapen ilitum APSLC pen ke non galilo lakan ilitum ningkan cap ningkan po ningkan truck aprang mental ilitum ning jepon verlo lapen ke tok pental ilitum pipon bom lo council of tapi niar nian ta claim pon heda latum lasi alang ilitum bangke authority masih awepin lo authority masih awepin lo ilitum dal dak 6 schedule ateng ben kachari nei aron bangke latum ke tini det khangjang lo cewar cor khangjang lo Kasi Land and Assam Land and Revenue Regulation Act halaso teng si ordun ben si pinita pada state government atum si bang order tanang lorong lo jat talason si klempon rong lo lasi la bang so ke Jepang bobe der je bangke lake rad atum inside dun pam menang buk sini tum kai ta pon ver so hisap si ilo mat ni halaso judicial court han piti pupen jadi itu apong notis na pali la soptang apang kami dam lo lang ipan suning di dam lo dan kan ko ane ka lang di donon pusi nang bom la he non last tuning Oktober tarik tang mutin sini lo lang di la patro klam long hedi badminton ke theng long so tani litum ajo hada ki bikiti aklem lang fasa pisa pudun si alang di pan setong lo setong bor isi ke setong hela soni meta soni we alang di pan litum la an lo jo alang di sofa long ni don aking jo ot si kaduk ka we kiti sa pisa pu si ekdom alang di atlong pe mane richo kar biang long richo lo ma didi sipa bidam hek se aking so ardom se ni jo hang lo kaduk ka we la kin wet pa hin karilo to adom propensi cho hang ha so ni ta de to choklo donon kunang pudun dek tang dele non ki atumi de ki ko son thak anotis ang pabon mat pini bang te bok song palero lakin di tumi kunasi ke chok che jong ang polang li phana le ma ti mi ko no nang tu phana pornang ti da porna ni pige tumi dik na notis nang pa bon lo tumi arni an pelo lani siang bong ni di tum na lo chikerek te ko di tum no na da Cambridge an tanang di teklong no di tum no gota Didi hemari nogong kuliah board ben sini dikira nogong kuliah board hala data dredging reserve long le itu puson tin itu karbiang long ke bang le sta karbiang long ke thanga jagat ko karne sini itu bang lo dak dolo dolong ko bon pusin che thelo henang pa dolong ko bon pusin punta no ne tini ani la sonsi ko nang kok lo itu sansi ke chok sige na mat phan sini li jong pon ni dikela hai party APSLC ta ho nane BJP ta ho ni dikela hai sini ne le alang li si karbiang long ke aricho lo mati di alang di phansi ni like chok che jong ampo alang like karbiang long ka power do mati alang like chirai kom on mati di the hijan ke alang di jong si dakali pute akalong kaptek tapi on ako aprang judicial court tum ta pawang lo lada ko de pawang ha sotani li tum rong si ko an ma ke chitong den hira chongda dan dikela lo smart ni chitong on si ala sota la judicial court tum te pu de lada ke osomar ki school dun tum ta do ko we teng sang setane tutan tun lo mondil do nang itu setam long di padak mondil ta do ni tengke padak bek nai tu kan tun tu hala sota judicial court tentang bande di depan hala sota rason situ itu man nani adok sita nang kita cok tengke ladak lo punang jong lo pulu tang ten tengke dak sita kroy nana tum hanang thik do ma long ni tum hana thik kina hok ta at nang pu ke nang pu hedi kona ma long le sini non hadak nang chiki ko sita alam si hinje chot mati ni tum ji ko na silong le khali sini dam bilang mati si bang be la dak lam thesi putalong le la dak jok ta bang be ni tum ki duk ki sung sini to san jok ta nang humri nang le tum jar suni ni tum chong hong le di ta jok ta dak kera phan bang be pala son plan nang putanang plan bang ale la dak no nang tum nalo tu se thai le ni tum ke hema we pusi dak si do lo mati dak an le ni he ni re pi phun si tani tum ke dak si do ko dam siap hai lo mati ni tum na lo ke dam la balang li sa dri ram long pen tang hon pe na lang li jong si nang ti pulo te la bang pe ni sam chile thot le si ta lang li ke nang ti pu pa lam ning je chon mati alang li kolom bu hi pe ne claim mati ka so positive ini ani ni tum punang ko alang li kang hondo bu son te hala so te nang ti bu san ni tum sung so de po sung jok plot